Тапталлаах ийэлэрин, эбэлэрин, хос эбэлэрин, хос-хос эбэлэрин Таатта улууһун Баайаҕа нэһилиэгин олохтооҕо, тыыл үлэ бэтэрээнэ Александра Андреевна Неустроеваны 95 сааһын томточчу туолбутунан ис сүрэхтэриттэн үөрэн туран итиитик-истиҥник эҕэрдэлииллэр, уруй-айхал тылларын аныыллар. Эн оҕо сааскар дойдуну көмүскүүр улуу сэриигэ сут сутурҕан кэмигэр ыарахан үлэ сылларын намчы санныгар эрдээхтик сүгэҥҥин, дойду олоҕун чөлүгэр түһэрэр туһугар доруобуйаларынан эмсэҕэлээбит оҕолору эмтиир, бүөбэйдиир тэрилтэҕэ үлэлээбиккин нэһилиэгиҥ, улууһуҥ дьоно билэр, үрдүктүк сыаналыыр. Эн биһигини сылаас тапталгынан бүөбэйдээн, үлэҕэ-хамнаска уһуйан ииппиккэр, биһиэхэ оҥорбут бары үтүөҕэр, итии тапталгар, муҥура суох бэриниигэр сүгүрүйэн махтанабыт. Бу курдук амарахтык сүбэлии, үтүө санааҕынан арчылыы, үөрэ-көтө этэҥҥэ олороргор баҕарабыт диэн үтүөнү түстүүллэр сиэннэрэ, оҕолоро, аймахтара. Күндү ийэлэрин, эбэлэрин, хос эбэлэрин, Чурапчы улууһун Мугудай нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, учууталлар учууталлара, Чурапчы улууһун күүс өттүнэн хоту көһөрүллүү кыттыылааҕа Анастасия Самсоновна Оконешникованы 90 сааһын туолбутунан истиҥник эҕэрдэлээн, күн сирин бары үтүөтүн аныыллар. Ийэбит сэрии сылларын оҕото, хоту көһүүгэ баралларыгар 7-8 саастаах этэ, оҕолор кыайалларынан дьонноругар күүс-көмө буола сатыыллара. Ийэбит олоҕун биир саамай ыарахан кэмнэрэ этэ. Колхоһун дьонун кэриэстээн ыччаттарын булаттаан, түмэн, өр сылларга иитиэхтии сылдьыбыт баҕа санаатын толорон быйыл ахтыы кинигэ таһаардылар. Биһиги ийэбит учуутал үөрэҕин бүтэриэҕиттэн ыла бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсыар диэри Мугудай орто оскуолатыгар математика учууталынан эҥкилэ суох үлэлээбитэ. Ыччаты иитиигэ-үөрэтиигэ бэйэтин кырата суох кылаатын киллэрсибитэ. Аҕабытынаан Семен Семеновичтыын түөрт оҕону төрөтөн, элбэх сиэннэнэн, хос сиэннэнэн, 90 сааскар диэри этэҥҥэ сылдьаргыттан үөрэбит, таптыыбыт диэн таптыыр дьоно истиҥ илдьиттэрин ыыталлар. Чурапчы улууһун Мугудай нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, хоту көһөрүллүү кыттыылааҕа, педагогическай үлэ бэтэрээнэ, учууталлар учууталлара, убаастыыр учууталларын Анастасия Самсоновна Оконешникованы 90 сааһын туолар өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн уруйдууллар-айхаллыыллар. Эн биһиэхэ ахсаан курдук ыарахан предмеккэ дириҥ билиини биэрэн, ийэлии истиҥ сыһыаҥҥынан иитэн, үөрэтэн, кылаас салайааччытынан үлэлээн, оскуолабытын 25 оҕо буолан бүтэрбиппит. Бииргэ үөрэммиттэрбититтэн педагогика билимин доктора, Россия уонна Саха Республикатын физкультураҕа уонна спортка үтүөлээх үлэһитэ, норуоттар доҕордоһуулара орден кавалера, Саха Республикатын Коркин аатынан судаарыстыбаннай бириэмийэтин лауреата Михаил Гуляев, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Майя Слепцова, Россия профтех үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ уонна туйгуна Екатерина Кириллина, Россия үөрэҕириитин бочуоттаах үлэһитэ Владимир Абрамов, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуннара Декабрина Аргунова, Иван Сивцев эйиигин учууталларын суолун батыһан оҕону, ыччаты иитиигэ-үөрэтиигэ олохторун анаабыттар. Күндү ытыктыыр учууталбыт Анастасия Самсоновна, эн биэрбит билииҥ, олох бары тутулларыгар үөрэтииҥ-такайыыҥ, биһиги идэбитин таба талан, олохпутугар ситиһиибит ол буолар. Эн үлэлээн ааспыт үлэҥ сыанабыла бүгүҥҥү күҥҥэр дириҥ махталбытын, убаастабылбытын тиэрдэбит. Күндү киһибитигэр өссө да уһун сылларга оҕолоруҥ, сиэттэриҥ ортолоругар уһуннук, дьоллоохтук, үөрэ-көтө олороргор баҕарабыт диэн бары үчүгэйи аныыр Мугудай орто оскуолатын 1974 сыллаахха бүтэрбит онус А кылаас. Тыыл үлэ бэтэрээнэ РСФСР норуотун үөрэхтээһинин туйгуна, муос ууһа, Саха Республикатын норуотун маастара Дархан Уус, Майа сэлиэнньэтин бочуотта олохтооҕо, Саха Республикатын Ил Дарханын стипендиата ытыктабыллаах Николай Семенович Баишевы 90 дьоллоох сааһын туолбутунан Мэҥэ Хаҥалас улууһун Гавриил Колесов аатынан Олоҥхо дьиэтин үлэһиттэрэ, Мэҥэ Уус айар талааннаахтара итиитик-истиҥник эҕэрдэлииллэр, алгыстарын аныыллар. Ытык-мааны Николай Семенович айар-тутар дьоҕургунан, мындыр толкуйгунан, ураты көрүүгүнэн, муоһунан уһанан саха төрүт олоҕун-дьаһаҕын сырдаппыккын, көрбүккүн-истибиккин ойууга түһэрбиккин, оҕону-ыччаты үөрэппиккин, уһуйбуккун дириҥник сыаналыыбыт, истиҥник махтанабыт. Үтүө киһибит Николай Семенович, эйиэхэ олоҥхо тэҥэ дьоһун олоххор чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, айымньылаах үлэҕэр үрдүк чыпчааллары, күндү кэргэниҥ Марфа Петровна, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ, чугас дьонуҥ тапталларыгар бигэнэн, өссө уһуннук, дьоллоохтук олор диэн алгыспытын аныыбыт дииллэр бары үтүөнү кытары Николай Семеновичка. Күндүтүк саныыр, таптыыр ийэлэрин, эбэлэрин, хос эбэлэрин Уус Алдан улууһун Түүлээх нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, үлэ, тыыл бэтэрээнэ, Уус Алдан улууһун тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар, Уус Алдан улууһун социальнай-экономическай сайдыытыгар кылаатын иһин, Түүлээх нэһилиэгин социальнай-экономическай сайдыытыгар кылаатын иһин Герой Егоров бочуоттаах бэлиэлэр туһааннааҕа Анна Петровна Поротованы 90 сааһынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлииллэр таптыыр дьоно. Баҕарабыт күндү киһибитигэр кытаанах доруобуйаны, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ тапталларыгар угуттанан өссө да уһуннук олороргор баҕарабыт дииллэр истиҥ эҕэрдэни кытта оҕолоро, кийииттэрэ, күтүөттэрэ, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ. Тапталлаах кэргэнин, аҕаларын, эһэлэрин, хос эһэлэрин, сэрии сылларын оҕото, үлэҕэ килбиэнин иһин мэтээл туһааннааҕа, үлэ бэтэрээнэ, тыа хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын бочуоттаах бэтэрээнэ, Амма улууһун Болугур нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Егор Михайлович Николаевы 85 саан туолбут үөрүүлээх күнүнэн ис сүрэхтэн эҕэрдэлээн уруйдууллар-айхаллыыллар. 1969 сыллаахха Омскайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын үнстүтүүтүн инженер үөрэҕин бүтэрэн, Үлэҕин Амма сопхуос ремонтнай мастерской сэбиэдиссэйинэн саҕалаабытыҥ. Онтон ыла эҥкилэ суох бастаан 11 сыл Амма сопхуоска главнай инженеринэн, онтон 13 сыл Болугур сопхуоһугар кылаабынай инженеринэн уонна дириэктэр солбуйааччытынан үтүө суобастаахтык үлэлээн, Амма улууһун тыатын хаһаайыстыбатын сайдарыгар сүҥкэн кылааты киллэрсибитиҥ. Ийэбитинээн Светлана Николаевнаны кытта 1971 сыллаахха ыал буолан алаа дьиэни тэриммиккит, аал уоту оттубуккут быйыл номнуо 54 сыла туолла. Түөрт оҕону төрөтөн, аҕыс сиэннэргитин улаатыннаран, икки хос сиэни бүөбэйдээн, кинилэр тапталларыгар угуттанан, билигин нэһилиэк биир тумус туттар ыала буолаҕыт. Биһиги эйиигинэн киэн туттабыт уонна кыһамньылаах сыһыаныҥ, үтүө көмөҥ, өйөбүлүн иһин эйиэхэ барҕа махталбытын тириэрдэбит. Олоххо муударай сыһыаҥҥынан, үлэлээбит үлүскэн үлэҕинэн, дьоһун олоххунан эн биһиэхэ холобур буолаҕын. Тапталлаах киһибит, улахан дьиэ кэргэн аҕа баһылыга, олоххо дьулуургун ыһыктыбакка, кырдьыыга бэриммэккэ, барыбыт тапталыгар угуттанан өссө да уһуннук, дьоллоохтук олороргор баҕарабыт диэн туох баар бары үчүгэйи, сырдыгы аныыллар. Күндүтүк саныыр күн күбэй ийэлэригэр, эбэлэригэр, хос эбэлэригэр Сунтаар улууһун Хаданыттан төрүттээх Ньурба куорат олохтооҕо, сэрии сылын оҕото, үрдүк категориялаах педагогика үлэтин бэтэрээнэ, Ньурба куорат Сардаана уһуйааныгар өр сылларга иитээччинэн, методиһынан үлэлээбит Юлия Осиповна Павловаҕа 85 сааһын туолар кэрэ-бэлиэ күнүнэн ис сүрэхтэн сүгүрүйэн туран эҕэрдэлэрин ыыталлар. Баҕарабыт кэрэ-мааны киһибитигэр элбэх үөрүүнү, кэрэни, сырдыгы. Эн сахалыы мындыр санааҕынан, эдэрдии эрчимнээх күүскүнэн, дьон-сэргэ ытыктабылын ылан, дьоһун сааскар үктэнэн, Олоххор оҕолоруҥ, сиэннэриҥ тапталларыгар уйдаран, олоҥхо курдук уһун олохтон диэн алгыс бастыҥын иэйэн туран аныыллар кыргыттара, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ, күтүөттэрэ, кийииттэрэ. Күндүтүк саныыр күн күбэй ийэлэрин эйэҕэс эбэлэрин, хос эбэлэрин, Кэбээйи улууһун Мукучу нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, педагогическай үлэ бэтэрээнэ, Маргарита Ивановна Яковлеваны алгыстаах 80 сааһын томточчу туолбутунан эҕэрдэлииллэр, бастыҥ баҕа санааларын аныыллар. Маргарита Ивановна Танара орто оскуолатыгар пионер баһаатайынан, учууталынан үлэлээн, общественнай үлэни бииргэ дьүөрэлээн, Иван Петровичтыын ыал буолан алта оҕону атахтарыгар туруоран үөрэхтээх, үлэһит дьон буола улаатарбытыгар көмө-тирэх буолбуккар махталбыт муҥура суох. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, үтүөнү, кэрэни, инникитин да өссө үгүс сылларга эн олоххор үөрүү-көтүү, дьол тосхойдун. Күн сирин көрдөрбүт күн күбэй ийэбитигэр, эбэбитигэр бары үтүөҕэр, истиҥ сыһыаҥҥар, сылаас тапталгар махтанабыт диэн ис сүрэхтэн этэллэр кэргэнэ, оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ, Мукучуттан, куораттан, балтылара, Сунтаартан аймахтара. Билэҕин кыыс курдук кэрэҕин Сардаана сандарар сибэкки Бунамын мин амам үрэҕин Кытылын таптырда эбиккин Эйиэхэ сарсыарда тамаҕым Чөмчүүк Күндүттэн күндү ийэлэрин, эбэлэрин Өймөкөөн сордоҥнооҕуттан төрүттээх Парасковья Васильевна Яковлеваны 70 сааһын туолар үбүлүөйдээх күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлииллэр уонна бу курдук этэллэр. Баҕарабыт күн сиригэр баар бары үтүөнү, кэрэни, сырдыгы. Иэйэхситиҥ эҥэрдэһэ, айыыһытыҥ аргыстаһа сырыттын. Санаабытыҥ сатанан, толкуйдаабытыҥ тобуллан истин. Кырдьар диэни билиммэккэ, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ ортолоругар өссө да уһуннук, сайаҕас сыһыаҥҥынан сыдьаайа сырыт. Чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, баҕа санаа бастыҥын, үтүө санаа үтүмэнин аныыбыт, дьоллоох, соргулаах олоҕу баҕарабыт. Тоҕу уоҥҥар диэри торуоскаланыма, сүүскэр диэри сүүрэ сырыт диэн алҕыыбыт дииллэр иһирэх эҕэрдэни кытта кэргэнэ, оҕолоро, сиэннэрэ, күтүөтэ, аймахтара. Хаҥалас улууһун Дьэр нэһилиэгин олохтооҕо, Саха Республикатын баһаарынай сулууспатын туйгуна, бэтэрээнэ, аҕа баһылык киһилэрин күндүтүк саныыр аҕаларын, эһэлэрин Николай Дмитриевич Иннокентьевы 65 саан туолар өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн Айыы сиригэр үктэммит алгыстаах күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлииллэр, үөрүүнү үксэтэр иэйиилээх тыллары тиэрдэллэр. Эн уҕараабат тапталыҥ ахсаабат кыһамньыҥ, дьоһуннаах сүбэҥ-амаҥ иһин барҕа махталбытын тиэрдэбит. Күндү киһибит, өр сылларга доруобайдык, дьоллоохтук олор диэн алгыс бастыҥын аныыллар, эҕэрдэ эриэккэһин этэллэр, кэргэнэ Прасковья Ильинична, кыргыттара Оля, Тома, күтүөттэрэ Рома, Проня уонна сиэннэрэ. Ытык-мааны Матрена Степановнаны уонна Алексей Прокопьевиһы сарын-сарыннарыттан өйөнсөн, бэйэ-бэйэлэрин ситэрсэн, биир суолунан 45 сыл олох устун аргыстаһан кэлбит дьоро-мааны күннэринэн итиитик-истиҥник Саха Республикатын үүнэр көлүөнэтин судаарыстыбаннай тыйаатырын кэлликтиибин аатыттан үөрэн, долгуйан туран эҕэрдэлииллэр. Өрүүтүн бу курдук өйдөһөн, өйөһөн, эн-мин дэсиһэн, күн-дьыл өксүөнүн билиммэккэ, ыалдьар-кырдьар диэни аахсыбакка, эдэрдии эрчимнэнэн, мэлдьи үөрэ-көтө сылдьыҥ диэн истиҥ илдьиттэрин күндүтүк саныыр дьонноругар ыыталлар. Күндү ийэлэрин, эбэлэрин Үөһээ Бүлүү олохтооҕо Валентина Николаевна Федорованы Алтуон саан тулар үөрүүлээх күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлииллэр, алгыс аламаҕайын киниэхэ аныыллар. Чэгиэн-чэбдик сырыт, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ куруук үөрдэ турдуннар, эйиэхэ махталбыт муҥура суох, доруобай буол, күндү киһибит диэн эҕэрдэ эйэҕэһин этэллэр, оҕолоро, күтүөтэ, кийиитэ, сиэннэрэ. Көтүмэ дууйа кыырай халлааҥҥа Үүрүмэччи буолан көтүмэ Түһүмэ дууйа хараҥа түүҥҥэ Сулус буолан түүмэ Саныыр санаам баарымы Эн миигиттэн тэйимэ Үйэлэргэ арыаллаа Эн миигин дьоллоо, эн миигин дьоллоо, эн миигин дьоллоо, дьоллоо. Махтаныам этэ ис сүрэхпиттэн дьылҕа баран көстүбүккэ Күн күлүм чаҕыл сырдык сүрэни эн миэхэ анаабыкка саныыр санаам баар. Үйэлэрге.